Nyob zoo ib tsoom kwv tij neej tsa Hmoob, cov nam cov txwv thoob plaws lub qab ntuj khwb no. Vim rau qhov tas peb ua neej nyob peb yeej xav kuam los qhov tseeb tseeb, peb yeej xav ua ib qhov twg los peb xav kuam los raws li tus Tswv lub sab nyam. Yog li txuj kev ntseeg hab txuj kev coj dlaab nuav mas kuv saib nyuaj heev rau peb Hmoob lawm. Yog li nub nua kuv tawm no yog kuv xav qha me ntsis txug cov kev ntseeg rau peb, vim tsi muaj noob nyoog txaus hab tsi muaj sij hawm. Tes nub nua kuv tawm me me no kuv muab xa me me ntsis rau mej paub. Peb tug Tswv Ntuj no mas nwg has tas nwg yog qhov tseeb thiab yog txuj sa, tsi muaj leej twg moog cuag tau Leej Txiv txug lug ntawm tug Txiv Cawm Txuj Sa. Tab sis thaum ub tug Txiv Cawm Txuj Sa nwg ua neej nyob nwg ib txwm fwm thiab tuav tug Tswv hnub xya, nwg ib txwm moog qha ntawm txuj kev cai rau hnub xya. Tam sis cov pej xeem kws muaj mob muaj nkeeg no mas lawv tsi muaj, vim rau qhov tas Tswv Yexus tsi moog rau lwm hnub. Tas lawv muaj mob tes lawv tsuas tog tuab hnub uas tug Tswv moog qha rau tug Tswv hnub ntawd tes lawv thiaj coj lawv cov neeg muaj mob moog rau tug Tswv khu lawm, tug Tswv thiaj li khu lawm. Ho tsi yog tug Tswv txhob txwm moog khu mob rau hnub ntawd, qha tseeb kom mej paub, mej to taub zaj no kom zoo zoo. Peb nyob rau tiam no mas lawv yuav ntuag ntawm Mathais, Lukas los sis Makas, Yauhas ntawd. Lawv yuav qhia, lawv yuav muab tam ua Tswv Yexus lub neej nyob, lawv yuav muab ua mus ua lug tsi tso tseg rau peb li. Tab sis mas kuv has tseeb rau mej, lawv tsi txhais lawv tsi qha. Lawv tsuas yog has tam Tswv Yexus lub neej xwb, tam Tswv Yexus lub neej, Tswv Yexus tas nwg lug nplaj teb nwg lug ua kuam tug dlig muag ntawd pom kev, tug pom kev ntawd dlig muag xwb. Tsi tas li Tswv Yexus tas Tswv Yexus lug hu cov tuab neeg txhum, hu cov tuab neeg kws pluj yuam kev lawm, ho Tswv Yexus tsi yog lug hu tug neeg ncaj nceeg ntawd. Tsi tas li thaum Tswv Yexus lug ua neej nyob dlaab ntxwg nyoog dlaag peb zag ntawm Tswv Yexus lub neej lawm. Thaum Adas thiab Evas ob tug los dlaab ntxwg nyoog tub dlaag thaum lub hauv paus chiv keeb lawm. Thaum uas Tswv Yexus rov moog saum ntuj dlaab ntxwg nyoog dlaag cov tuab neeg xwb fwb, dlaag cov tuab neeg Falixais, cov tuab neeg Loos nyob rau nroog Loos teb chaws, tuab neeg La Mav na, dlaag sawv dlawg thiaj muab leej txiv tej kev cai hloov hlaa txav tsi kaam ntseeg li na. Thaum Adas hab Evas ob tug nyob rau hauv lub vaaj Edes ntawd, Tswv Ntuj qha tas tsob ntoo uas nyob hauv plawv vaaj ntawd yog tsob ntoo uas tsi zoo. Yog li ntawd txhua yaam txiv ntoo meb tau noj, tab sis tsob ntoo hauv plawv vaaj ntawd yog meb noj hnub twg meb yuav tuag hnub ntawd. Tswv Ntuj qha tas tsob uas paub qhov zoo qhov phem ntawd mas tsis yoom los noj, yog noj hnub twg tes yuav tuag hnub ntawd xwb. Tswv Ntuj has li caag Tswv Ntuj yuav li ntawd, tab sis mas thaum tus dlaab ntxwg nyoog ntawd nkaag lug rau tus naab ntawd, naab yog ib tug tsaj uas ntse tshaaj plawg nyob rau lwm yaam tuab neeg yaam tsaj huv xwb. Tsi tas li naab ntawd muaj ob lub qhov muag mas ob lub qhov muag tsi zoo li neeg nplaj teb, tsi zoo li koj hab kuv, tsi zoo li tej tsaj no na. Tus naab no mas nwg ob lub qhov muag mas nwg qheb li ntawd 24 teeb sij hawm na. Txawm yog ib lub hlis li ntawd los nwg qheb qhov muag li ntawd 24 teeb sij hawm, nwg qheb qhov muag li 365 hnub ib xyoos los nwg yeej qheb nwg li ntawd na. Nwg lub qhov muag mas yeej qauj lig li ntawd xwb, nwg tog ntxoov kuam sawv dlawg tsi ncu faj mas nwg moog dlaag moog rhuav kuam puam tsuaj xwb. Naab lub tswv yim mas yog li ntawd. Tus naab no mas txawj dlaag hab nwg ntse heev no. Naab no yog piv txog ntxwg nyoog lawm na, qha tseeb kom mej paub. Thaum dlaab lug txug ncua naab hais tias, tug Tswv tsi pub meb noj 100 yaam tsaav txiv ntoo hauv lub vaaj no tag los? Naab txawm teb, ob tug txawm teb rau naab has tas, 100 yaam tsaav. Qhov no yog Evas teb xwb os, ho Adas mas tsi hnov has li. Evas txawm mus teb tas 100 yaam tsaav txiv ntoo tug Tswv yeej pub wb noj tau tag nrho, tab sis nwg tsi pub wb mus noj tsob kws paub qhov zoo qhov phem ntawd xwb. Naab txawm mus has tas, tug Tswv lam has xwb, noj yeej tsi tuag li. Meb noj tag meb tseem yuav ntse li kws ib tug tim tswv saum ntuj thiab, meb tseem yuav muaj hwj chim, meb tseem yuav txawj yuav ntse paub qhov zoo qhov phem huv xwb. Yog li ntawd, thaum Evas pum Evas xav tas ntshe yuav zoo li ntawd tag, nwg txawm ca mus dle lub txiv ntoo coj lug noj, nwg noj tag nwg tseem yuav civ rau nwg tug txiv nyob ib sab ntawd noj thiab no. Thaum nwg tug txiv noj tag, ob tug coj pum qhov zoo qhov phem has tas, ob tug lab qaab cua. Yog li qhov kuv yuav muab txhais no yuav ntau heev, zoo dlua kuv yuav muab txhais meej meej rau mej tab sis ntau heev noog tsi tag. Yog li ntawd kuv tsi xav muab qha ntev ntev no ntau rau mej vim rau qhov tsi muaj noob nyoog rau peb. Tes kuv qha me me txug ntawm peb cov kev ntseeg rau peb kom mej to taub. Vim thaum Adas thiab Evas ob tug yog dlaab tub dlaag hauv paug lawm, tes nim no koj hab kuv peb tsi yooj yim rau nwg lug ua tej hauj lwm no. Thaum Tswv Yexus lug ua neeg nyob mej saib dlaab lug dlaag Tswv Yexus li cas. Dlaab has tas yog koj yog Ntuj Txiv Leej Tub tas koj has kuam lub zeb txa mov noj. Dlaab Ntxwg Nyoog has tas yog Tswv Yexus yog Ntuj Txiv Leej Tub tag tes kuam nwg muab lub zeb txa mov coj lug noj no. Tab sis Tswv Yexus teb tas tsi muaj lug sau cai tas tsi yog mov xwb txhaj cawm tau neeg txuj sa, tseem yog Tswv Ntuj cov lug qha tawm tuaj. Dlaab Ntxwg Nyoog xwb kag qhov no dlaab has tas, dlaab Ntxwg Nyoog li coj Tswv Yexus moog sau lub rub tuam tsev kaum Yeluxalees, nyob lub kaum tsev Yeluxalees. dab Ntxwg Nyoog has tas yog tas koj yog Nuj Txoov Leej Tub ces koj cia li plhaw ntawm nuav rau aav rau qhov muaj lug sau ca tas Tswv Ntuj yuav tso ntuj xee xaum ntuj lug paab koj tsi pub koj ob txhais ko taw raug pob zeb hlo le. Txiv Yexus mus teb tas muaj lug sau ca tas koj tsi txhab xwm koj tug txiv ib zag le. Dlaab Ntxwg Nyoog xwb kag qhov ntawm nuav hab. Yog le dlaab Ntxwg Nyoog coj Txiv Yexus moog pem roob sab tib ntsais muag dlaab muab tau tag nrho tej chaw qaab ntuj khwb rau Txiv Yexus saib. Dlaab tas txhua lub hwj chim txhua txuj kev nplua nuj vam meej nuav yog kuv le tag nrho lawm, kuv yuav muab rau leej twg los tau raws le kuv pum zoo. Yog tas koj pe kuv, Txiv Yexus teb le cas, Ntxwg Nyoog koj ca le txwv moog. Muaj lug sau ca tas koj yuav tsum pe hab hawm fwm koj tug txiv tib leeg nkaus xwb. Mej muab peb zaaj peb qhov kws dlaab dlaag Txiv Yexus tes mej tub paub tas peb nyob rau tam no tes zoo le cas lawm. Dlaab yeej has tas muaj lug sau ca tas Txiv Yexus plhaw tes ntuj txiv yuav tso ntuj xee lug paab, tsi pub nwg raug pob zeb hlo le. Txiv Yexus tseem tas muaj lug sau ca tas leej koj tsi txhab xwm koj tug txiv ib zag le. Txiv Yexus tsi tau tas kuv muab kuv, kuv yog ntuj txiv leej tub tes kuv yuav ua le caag, Txiv Yexus tsi has le ntawd lauj. Txiv Yexus yuav teb raws le huv Vaaj Lug Kub, teb raws le cov ntawv moo zoo, teb raws le Tswv Ntuj cov lug. Txiv Yexus yog ib tug ntuj txiv leej tub ntag tab sis nwg tsi tau muab nwg tej kev cai coj lug has. Es nim nuav koj hab kuv peb yog noob txoog neeg txhum, cov xib fwb naj nub qha tuaj lawv naj nub has, mej tub paub tas lawv muab lawv tsaa, lawv muab lawv tug kheej tsaa kuam luj, lawv tsis cim muab lawv tug kheej tsaa kuam zoo le Tswv Ntuj, lawv tsis cim muab lawv tug kheej tsaa hu xib fwb. Ces lawv moog qha pej xeem tej pej xeem ca le muab nwg hu xib fwb. Txiv Yexus has le cas huv ntawv Mathais ne, nyob rau lub nplaj teb mej tsi txhab ca leej twg muab mej hu le ntawd, vim mej hab puab, mej yog puab hab mej yog kwv tij ib yaam lawm. Leej twg tuaj qha ntuj txiv kev cai mas muab puab saib yaam yug tej kwv tij xwb, tsi lo muab puab hu leej txiv. Lub npe leej txiv hab xib fwb koj yuav txuas tseg ca Tswv Ntuj tib leeg xwb. Kuv xav kom mej mus txhais yuav zoo. Yog mej ua le koj yuav puag Tswv Ntuj lub npe, txawm yog tej nuav xwb los peb tub ua txhum taag lawm na cov kwv tij. Tes nub no kuv xav muab qha rau mej, txawm yog mej cov xib fwb tsi has los nub no kuv mus ntuag Vaaj Lug Kub tseeb heev lawm, kuv muab qha rau mej kom mej paub. Yaam twg txhum tso tseg, yaam twg yog ua thaj yog, yaam twg tsi muaj txhab ua lawm, yaam twg txhum, yaam twg tsi raws ntuj txiv lub sab nyam mej tso. Mej tsi txhab tas tug txiv has le ntawd tab sis peb ua le kuam hum hab zoo rau lawv xwb, tsi yog le. Peb tsum saib taug cov xib fwb, saib taug lawv tag. Tab sis peb tsi yog muab lawv tsaa na, tsi yog tas saib taug lawv tes ca muab lawv hu li ntawd na cov kwv tij. Mej yuam kev dleb dlhau heev lawm. Txawm yog Vaj Txiv Kaum Nqe Kev Cai los nyag taug nyag hloov nyag taug nyag tsi kam ntseeg le. Kuv piv txwv li kws nub 7 xwb na, Vaj Txiv Ntuj nub 7 yog nub ua nruab nrab kuam neeg nplaj teb nco txog tab sis sawv dlawg tsi nco le. Vaaj Lug Kub qha tas nub 7 yog nub ua Tswv Ntuj teev tseg cas. Txawm yog thaum ub Mauxes cov tuab neeg Ixayees ntawd Tswv Ntuj muab nub 7 rau lawv. Thaum Adas thab Evas ntawd ntuj txiv txwm lawv ib puas yam txav ntuj txiv yeej fwm nub 7. Thaum Tswv Ntuj muab Tswv Ntuj Kaum Nqe Kev Cai los Tswv Ntuj yeej muab nub 7 tso nruab nrab a nyim nuav sawv dlawg tsi kam leeg lawm. Nub no mej xav le cas cov kwv tij, mej nov cov lug no mej xav le cas? Mej yuav chim mej yuav npau tawg mej yuav tas kag koj yuav mus has le ub li nuav, peb tub ntseeg tas dlaag ua cas koj tseem mus has le. Peb nyob rau tam kawg no lawm, tam no yog tam txhwm sim teeb meem kev dlaag ntxag mej yuav tsum mus khaws tug txiv Kaum Nqe Kev Cai. Tug txiv Kaum Nqe Kev Cai yog qhov tseeb thiab yog txuj xa thiab Tswv Ntuj txuj kev cai yog lub hauv paus muaj zug hauv paus txuj xa. Mej mus ntuag Vaaj Lug Kub mas qha meej heev mej thiaj paub. Yog mej tsi ua le ntawd mej ua le no ces kuv has tseeb rau mej lauj, ntshe yuav tu sab rau peb txog nub kawg yuav chim hab thaum peb xav txug peb paub txug yuav lig heev lawm. Nub no tseem muaj noob nyoog rau koj rau kuv peb ca le lug ntseeg cov kwv tij meej tsa Moob. Yog li kuv xav has ntau los ntshai nyob tsam sawv dlawg tsi xav noog, tes ca kuv muab pav me no rau mej. Thov Tswv Ntuj foom koob moov rau peb na, sawv dlawg nyob zoo. Txawm yog kuv has lug nyaav zog los mej sab ntev noog, ua lub sab ntev thab thaj los qhov tseeb, yuav tsum txhawb nrhav tag thaj los qhov tseeb. Tsi txhab tas tsuav lawv has tas ntseeg tug txiv tug txiv tes ntseeg tsi yog le. Lawv txawm qha tam Tswv Yexus lug ua neej nyob los peb saib tam ub Tswv Yexus tuav nub twg peb yuav tsum ua le, thaj yog raws Tswv Yexus tug neev taw. Tswv Yexus fwm nub 7 peb yuav tsum fwm nub 7. Tswv Yexus qha nws txiv kev cai rau nub 7 peb yuav tsum mus qha txiv kev cai rau nub 7 thiab, thiaj yog tug tub txib, thiaj yog ib tug kws cev cov lug qha. Nub no kuv muab xa no rau mej kuam mej tau nov. Thov Tswv Ntuj foom koob moov kuam sawv dlawg muaj dlaag muaj zug kuam nrhav los qhov tseeb ntseeg txog nub tug txiv rov qaab tuaj txug peb thiaj tau qhov tseeb. Tom qaab no tug txiv lug tug txiv tas tshuav cov ntseeg dlawb huv nuav yog cov kws tuav ntuj txiv txhua nqai kev cai, tuav Vaaj Txiv txhua nqai kev cai hab ntseeg tug txiv cawm txuj xa, yog cov kws Tswv Yexus yuav lug tog yog cov ntawd. Ho tsi tau tas tsuav yog mej ntseeg xwb tes loj lawm tsi yog le ntawd. Nyim nuav Tswv Ntuj qha tas Tswv Ntuj muab lub noob coj lug rau peb, peb tsum coj moog cog, tsum coj moog ua, tsuav kuam lub noob ntawd tuaj kaug kuam txwv txwv kuam peb lug noj. Nyim nuav Tswv Ntuj cov lug no los piv txog lub noob thiab peb nov peb tsum coj moog ua coj lug qha rau lwm tug kuam lawv ntseeg lawv to taub kuam tawg paaj txwv txwv kuam sawv dlawg lug noj ib yaam nkaus le ntawd. Tswv Ntuj cov kev cai yog piv txog lub noob nplej, piv txog lub noob rau peb sawv dlawg cov kwv tij. Es yog nyias xav dlawg los lub noob es xav dlawg coj mus khaws caj txi has txi txej li lub noob ntawd yuav le caag tawg kaus mas. Koj has tas tsuas yog los lub noob xwb es tsi taag ua lawm tes los noj ua le caag? Nyias mej txiv ntxawg mej los ib cov noob nplej mej tsi ua le mej ca le tso twb yuav xeb puas los noj, yeej tsi tuaj kaus yeej tsi tawg le. Nyias nuav Tswv Ntuj cov kev cai no yuav tsum yog zoo le lub noob nplej coj mus tseb rau av txug kuas tawg kaus kuas txwv txwv kuas cov neeg ntawd lawv los noj thab. Kuv xav has le no kuas mej to taub. Yog mej noog le no xwb tes mej tub to taub yog le caag lawm cov kwv tij. Lub noob yog piv txog ntuj txwv cov kev cai. Nyias nuav Tswv Ntuj civ lub noob tuaj rau peb lawm peb yuav tsum coj mus ua. Tsi yog tas los lub noob xwb tes ca le cov kwv tij, mej xav tas ntseeg xwb tes los lawm tsi yog le ntawd na. Txuj kev ntseeg no yog piv txog le kws lub noob nplej thiab. Ho Tswv Ntuj cov lug los piv txog lub ntsab piv txog lub noob rau peb. Peb nov lawm peb yuav tsum coj mus ua coj mus tseb kuas tawg paaj txwv txwv tuaj. Es mej has tas ntseeg xwb los lawm tsi taag qha tsi taag yuav tsi taag coj le yuav le caag tau kwv tij. Cov xib fwb cov thawj coj kws qha tas ntseeg xwb tes los lawm. Vaaj Lug Kub yeej qha ntau qhov tas tsuav yog ntseeg tes los lawm tiag, tiam sis Vaaj Lug Kub qha tas ntseeg lawm yuav tsum ua, tsi ua txuj kev ntseeg ne yeej tuag lawm no na. Qha tseeb kuas mej paub, yog mej ntseeg xwb mej tsi ua tes txuj kev ntseeg ntawd tuag lawm hab no. Kuv xav qha le kuas mej to taub na. Thov Tswv Ntuj foom koob moov rau sawv dlawg, txawm yog sab zog lawm los sab ntev noog na. Sawv dlawg nyob zoo.